Asiniroha madihamu doh dami na siyan Tuhan debata amata doh siyan anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan eh. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, selamat berakhir pekan manginang, selamat mengerade. Persiapkan hati dan pikiran kita. Besok kita memasuki minggu Quasimodo Geniti. Tetaplah berdoa syafaat, bersyukur memuji Tuhan. Mari manginang, firman hari ini untuk kita 1 Musa 8 ayat 22. Ope saliling adong tano odang jadi masohot saburot dohot gotilon ari ngali dohot ari las. Ari logo dohot rodon yari. Arian dohot borngen. Selama bumi masih ada, takkan berhenti-henti musim menabur dan menuai. Dingin dan panas, kemarau dan hujan, siang dan malam. Demikian firman Tuhan. Awanginang, tung bagas do hatan itu hata dihita di bagian sesadarion. Gudang nabui putih hatta sian hatan itu hato. Alena parjolo na naing dohonan nami tu hita saluhutna. Marhiti hatan itu hatta sadarion. Asa totok kita memuji-muji di bata di perdalanan ningguluta. Alanya buasa manginang. Ay di do hatana do saliling adong tanoon dang masohot saburon do gotilon. Amanginang, bukankah ini sungguh luar biasa? Supaya kita tetap senantiasa memuji-muji Tuhan. Sebab Tuhan menyediakan segala sesuatunya. Tuhan menyediakan segala sesuatunya. Di sini dikatakan, musim menabur dan menuai. Tidak akan berhenti. Atau ngamanginang, mari pujilah Tuhan yang telah menyediakan segala sesuatunya. Yang kedua, amanginang, firman Tuhan hari ini mengingatkan kita supaya tetap berpengharapan. Walaupun mungkin kita sering mengalami musibah, pergumulan, gagal panen, usaha yang mungkin rugi, ya tupur badar dan neda manginang. Alai totong ma marpos niroha hita tu debata. Saliling adong tanona manginang dang masohot saburot doh gotilon ari ngali ari las ari logo rodon yari ariat doh borgen. Ya. Namar lapatan di si ketika engkau terjatuh bangkit lagi. Molo gagal pepan ini unang itor madili hita. Alanya marhusor do portibion. Dak satorus na hita gagal. Dak satorus na hita madabu. Ay nunga didok di sona manginang saliling adong tanoon dang masohot saburon gotilon ari ngali doho ari las rodon yari logo arian dohot borngen. Amanginang nahinaholongan di bagasan Jesus Kristus Tuhatai na duai majo tapa husor-husor di perdalanan ninguluton. Unang lalap pita manginang diarta ni portibiona de. So no doko kami nakining ya unang lalap pita. Unang lalap po dia arsa ni rohai. Aria borngin nadong do di parade. Artina di si, molotung jupang pehita di akka arsa ni roha. Pos roham, jupang mudo muse akka silas ni roha. Tuhan memberkati amanginang, martua doakan tu mangihon hata ni dewata. Jala no piopsa. Amin.